30 октябрьда пістің хазнада репрессияа хаптырғаннарның кӱні таныхталча. Аны хоостыра Ағбанда политика хыйыхтатханнарның хумартхы тазы хыринда митинг ирткен. Анда ӱлгӱдегілер паза пу хорғыстығ кирекке тартылған кізілернің туған-чағыннары чыылыс парғаннар. 1920-50 чылларда пістің хазнада миллион аарлап кізі атырт салған. Хакасиядаң на 60 азыра муң кізі чох иттірген. Пӱӱнгі кӱнде пістің республикада репрессияа хаптырған, анаң соонаң ахталған 3535 ағаа-ууҷа чуртапча. Абамның абазы сарғылатхан. Абамның харындазының харындазы. Абамның харындазы кабырға полған. Аның, пу, кем, Семён полған харындазы. А ипчімнің абазы Чанков Пётр полған. Ол тоже пу, мында, нимеде, Минусинскийде атып салған. Сағамғы туста пірдеезі хайығ чох халбаан. Ӱлгӱдегілер оларға аймах полызығ пирерге кӱстенчелер. Іди чонға хабасчаң кіннең сығара оларға аймах полызығлар кӧріл парғаннар. Имнерге, чурт оңдайларына. Пу киректі хайығда тудар ӱчӱн митингтер ле иртір турарға нимес, че ідӧк хумартхы тастар турғызарға кирек. Іди ол пӧгін пӱӱл Шыра аймаанда толдырыл парған. Нинҷе дее тус иртіп парза, ӱлгӱ саринаң хыйыхтатхан улустың туған-чағыннары оларны сағысха кирерге ӱнетін кил парчалар. А мин пеер килгем улуғ абамны сағынып. Минің апсағым, минің оолғымнаң хада килгебіс, аны улуғлап, чуртазы най ла аар полған аның, 37 чылда хоп хоостыра апарысханнар аны. 10 чыл пазынаң айланған, пір чыл даа ибде полбаан. Ікі кічіг пала халған анаң пастап, 3 частығ, 7 частығ палалар полғаннар. Анаң пір чыл даа полбаан, хатап ох апарысханнар пазох 10 чыл. Митинг тоозылғанда чыылысхан чон хумартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салғаннар.